Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeri fu Gusontu Toli, Volksgezondheid, seti wan wookokulu fu seeka a loonstructuur, dati na a fasi fa den sama di e wooko a ini den ati-osu, den data-osu, mu kisi moni a den ten di de a u fesi e kon. Den seti wan komisi den e kai Uittreden Viso nanga wan komisi Nieuwe Loonstructuur. Dati wani taki den sama di e wooko a den data-osu wani komoto a ini a systeem fu Viso. A Academie ati-osu, den sama di e wooko de, da den ben seti wan sani poti a pampila kaba anga dati den o bigin fu wooko go moo faawe, na so Granlanti e piki. A Surinaamse Militaire Academie, SMA, dati na wan wooko kamba, wan afdeling na a se fu den suudati di e solugu taki suudati kisi leli. Dan den ben seeka en poti taki 13 yonkuu suudati teke leli fu toon onderofficier. A ini den dei di pasa a u baka ya, da den kaba anga a leli fu den pe den kisi den diploma èn den bevorder den toon onderofficier. A leiding fu den suudati tyari kon a fesi taki a de wan belangrijke sani gi a Nationaal Leger fu Saanan. Na tapu feeda 29 dei fu yuli di pasa de, da a ini Nickerie dan den opo a basiszorg klantenservice. Dati na wan peesi pe sama sa waka go fu seeka den data kaita. Na a ministerie fu Sociale Zaken ne en seti a pisi wooko ya. Na a klantenservice ya da den o yeepi sama di abi a data kaita gawgaw fanowdu. Den yonkuu sama di de fanafu 0 yali te go miti 16 yali. Soseefi tu den sama di pasa 60 yali, sama anga beperking, sama di de tu fasi, nanga sama di abi wan siki di kon taki san data taki de, da a siki de ná o betee moo, nanga den sama fu busikondee, a den sama ya abi a data kaita taanga taanga fanowdu, na so Granlanti e piki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.